Karbiang long along rong sorong bot along kachingthur asai mu sarkar pen kirap nang jia dim anki raplo. Bonta Karbiang long hempi di phuarong sopia dong het kido rong klarbong Andhony Rongphar arong arat atum along pinyarni anta sarkar pen kirap kile dam de jok sai jok je pen langbung langphet alangpensi haladak arong arat atum ke pinyarni anta me chinglu chingthi nangbom lu. Rong klarbong Andhony Rongphar arong laki diphu arong sopi pen ajak kahelo kilometer pho trok anbaksi doji bangso rong aratum kemisen alang sarkar pen kirap kipi pini ani anta thek dun long le deta jok dong chan langbung langphet along alangsi pini ani anta chinglu chingthi dunang lo lang ik thanang litum bangso amohor ke thek long pen bongso atum tibuk pen lang ke sok Kemisen alang putahai bonta sai jok je ongsi langbung langphet alang pusitami chinglu chingthi aphan sok nang koklo haladak arong atum pen pherangkia thenglo nangapachini de na teng ke sai jok je si chinglu mate labangso alangbung langphet tami ladak rong araratum ke chinglu chingthi nang koklo bonta osomaratum bangso lang ka chinglu pen ason ason akiso kaphere mi meta Chitong pon nang loputa pherang kya thengno nak pachini dun lasilahaya kisung ke boyalong Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanglapen diphu LAC pen MLA non het jong rat kang waidun nisoterang pi atum aphan kemisen alanga warsai nang pi pon tha pusi haladak arong arat atum pen kachuningri padopong rong pen hiluving hi kita ave jang ti inglit pik nang ke kosto pikan jadi la lang roi karwe ko amma ke dol anjale jadi lang ching pan mang ke la the phok lo pate di thesabin ke lang ka ching di den ni ke kosto pik itu marang men ke Andhony Rongphar Senturi pete ini daamnya lebih jauh dekat do itu kita langbang nanti kita dalam itu nanti apa nalom an nanti he tapi adi kenak mat adi nanti kita dak cocom anu cocom anu puna cocom anu kita tinggi bom tinggi bom do ini kenak kita mất con mang cái là cái nào bán được tăng thì thế đó là hàng bom đấy hè còn bữa nay hàng thì bom kita mình mang cái này thì đẹp thì hút gì kita ida con ở việt nam thì ini lah harga kita itu antang itu nolak hari nanti itu nolak itu upaya vedelo thì là đang thì vedelo mati nanti posante nili tempat joy thì News Report Karbiang Long Live